Purwaning pangwangin titiang. Inggih, majeng ring Ratu Ida Dane para pamiarsa sareng sinamian sane wangiang titiang. Kanjekene mangkin titiang nagingin antuk gegitan, pinaka wangi atur titiange mangkin. Ring sinuhun Hyang Betari. Yen mungguing ngatur wangin titiange puniki, majeng ring linggih Ida Betari sane kasungsung antuk jagate makasami. Dening titiang purun pangkang. Lugra, lugra pisan titiang Ratu, Ratu Singgih Paduka Betari, duaning kadi congah, kadi langgah-langgana pasikian titiange. Nyepungin pralingan suci. Saking laksanan titiange sane pongah puniki, sane cangkah cumangkah puniki, satuinaluya nyepungin nyemerin kadi linggih pralinggan Ratune. Ya. Pundak titiang maring guri. Tiosan ring punika Ratu wenten malih titiang purun jaga ja nyritayang sakawentenan Ratune ring sajeroning daging gegitane puniki. Mogi tan keneng pamastu. Yadiastun nyen kadi amunika langgah titiange, duaning titiang puniki wantah damuh paduka Iratu, dumugi ja Iratu nenten menggah pamiduka nibakin pamastu ring sikian titiange. Ya. Labda karya kera. sajan. Malih ja teka setata titiang mapinunas, mangda prasida antar labda karya sidaning don, malih rahayu titiang maka kekalih. Tan katiben. Baya pati. Wastu raris nyén sida kedohin sikian titiangé saking sakancaning baya, napi malih sané kabaos baya patiné punika, Ratu? Murdan ipun Yén teka manut saking pakardin Ida Sang Maraga Pangawi, inggihan kadi kekawiané puniki wantah ja mamurda. Geguritan. Panca Durga. Majanten dasar Idané antuk punika ja teka nganggit, mipil, kaiket, kadadosang bantang carita sané mamurda Panca Durga. Rikanjekan. Purwakala. Inggih, né mangkin daging caritané jaga uningayang titiang. Kacarita duk sané riin mih makudang-kudang warsa sampun langkung. Déwi Uma sedih kingking. Rikalaning punika tabé pakulun titiang purun nguningayang puspatan Ida, pang ten kening langgah-langgana Ida Betari Uma, wiakti kalintang-lintang, kayun Idané katibén antuk sedih biu para. Muling ring swarga loka. Dikalaning Ida katibén kayun sané sedih punika, kanjekan Ida wénten jenek malinggih ring siwa loka, ring swarga. Putran Ida setata nangis. Yén sané ngawasanayang pakayunan Ida Betari Sedih sané tan ja pepegatan duaning putran Idané. Jeg setata nangis, jeg tan sida antuk nungkulang tangis putran Idané punika sané ngawasanayang. Hyang Kumara. Maka nami. Inggih, putran Idané sané nangis tan pepegatan punika wantah sané mapuspata Hyang Kumara tan ja wénten tios. Tan sida antuk ngrum-rum. Yah, Déwa Ratu Agung, yadiastun kit mablegenahan tata caran Ida Betari jaga ngrumrum putran Idané mangda ten nangis, tan sida antuk tan sida. Nyerit ngeluh tan pasangkan. Menawi sangkaning Ida Betari nénten ja prasida antuka krasa nyandegang sungkan kayun Idané, ngayunin putran Idané sané sedih punika, wastu tan karasa antuk Idané jeg pramangkin Ida ngelur. Mesbes rambut Hyang Betari. Bantos nénten karasa antuk Ida, tangan Idané mesbes rambut Idané praragan, bantos ké punika jeg nénten kantun Ida kapikanten ayu, jeg gumrang-gamring rambut Idané. Kala ditu Yah, Déwa Ratu Agung. Kala irika raris. Mahadewi kabrahmantian. Dados matiosan tata prabawan Idané mangkin, makeliab barak, maciri Ida Mangah Pamiduka tan ja gigisan. Nah.